Hoki mai anō rā e te iwi, neke atu i te 20 tau a Ngāhiwi Tōmoana e noho ana hei toihau o Ngāti Kahungunu. I roto i aua tau rā, kua kaha ia ki te wero i te kāwanatanga kia puta he huanui ki tōna iwi o Kahungunu, otirā ki tōna iwi Māori tonu. I kōrero motuhake ia ki a Regan Paranihi o Te Karere mō tōna hekenga iho ākuanei, otirā mō tōna inamata me tōna anamata. I tīmata te hīkoitanga o tēnei ika ā-whiro o Ngāti Kahungunu i a ia i te haikura. Kai te hekeretari ki te marae o Waipatu i te tau 70. I te tau 88 ka tīmata ahau i te tūru mō te taiwhenua Heretaunga, ā, i te tau 96 ka tīmata ahau hei hēmana mō te iwi whānui o Ngāti Kahungunu. Ā, hei tāna ko ngā kerēme whenua o te iwi tētehi o ngā tutukinga nui ōna i roto i ngā tau kua hori. Kia tuku atu ngā kerēme mō ngā whenua ki ngā hapū. Ā, ko mātou te iwi o Ngāti Kahungunu te iwi anake, ā, e tuku atu ngā kerēme ā-whenua ki ngā hapū katoa. Me te aha kua mōhio whānuitia ia mō tōna ngākau titikaha ki tōna iwi, waihoki ki te ao Māori whānui. He Māori, he wairua Māori, he ngākau Māori, he ngākau maaki. Ā, mehemea he ngākau aroha tō te tangata ki tōna iwi, ka pakanga a ia kia tutuki ngā kaupapa e tika ana mā te iwi. Ahakoa ngā piki me ngā heke, ā, ka tūwheratia nei tōna ngākau, ā, ki tō tātou iwi. Hei tā Jamie Tuta, kua tū ia hei kāwau mārō mā ngā kaupapa Māori. Ko ia te kaikōkiri, ā, te tangata i noho tahi me ngā minita, ā, ki te wetewete i ngā uauatanga, ngā taimahatanga, kia mahea ai te titiro a ngā minita a te kāwanatanga, tae noatia rā ki ngā iwi o te motu. Hei tā Tomoana mō te oranga tonutanga o ngāi Māori te take. Ko mātou anō ngā tino tangata whenua o tēnei motu, ahakoa e noho kei raro i te kōnui o te Karauna, hehe ana au ki te kimi, ki te rapu ngā huarahi hei hura anō ēnei momo tūkino i runga i tātou iwi whānui tonu. Ka tīmata te tiamana hou hei te wiki e tū mai. Regan Paranihi Te Karere.